Lai Siangtho mun nih hong sim nuam ing ei guai, tuni a dingin ah Lai Siangtho mun nih. Ka gen nop pen i gualzawh khit teh koici nuntak ding. Hamphatna khat peuhpeuh i ngah khit teh koici ding. I thunget i ngah leh tua khit ciangah i nuntak sia ding. Ei pen Pasian thupha, Pasian itna khut tawh hong makaihte hi in ah, nisima ama hoihna le ama hehpihnate tawh hong nungzui den a, hong ngahsak den Topa ahih manin ah, tua khit ciangah i nuntak zia ding. Tua khit ciangah i gamtat i kampau zia ding. Gualzawhna i ngah khit, matutna i ngah khit cianga nuntak zia ding cih tua thulu tawh tuni in ah lungngai khawm leng ciah hong zawn nuam hi. Lai Siangtho mun nih hong sim ning in ah, khatna ah Paunak a lian 16 a neu 18. Paunak a lian 16 a neu 18na ah, kisaktheihna in siatna hong tuaksak a ci. Kiphatsakna in pukna hong piangsak hi. Kisaktheihna in siatna hong tuaksak a, kiphatsakna in pukna hong piangsak hi. Cih leh tua tawh a thu in ah hong kilehbulh phial a bang zongin, Hebru a lian 13 a neu 5na a Pasian kamciam. Hebru a lian 13 a neu 5 ah, sum duh luatna tawh kipelh un. Na neihsa zah uh sum tawh lungkim un. Bang hang hiam na cih uh leh, keimah in nang kong paisan ngei kei ding hi, zong kong nusia ngei kei ding hi, ci-in Pasian in hong gen zo hi. Keimah in nang kong paisan ngei kei ding hi, zong kong nusia ngei kei ding hi. I simkhiat kammal, Pasian kammalte a thak a thakin ah i tan ciat a dingin Topa'n thupha hong piaksak ta hen. Khat le dena i gensa mah bangin ah, matutna khat, gualzawhna khat le hamphatna khat i ngah khit teh a tua zoma i hih ding cih khat pen Lai Siangtho sunga Thukhente a lian 8na sung teng siksan in ah tuni in ah ngaihsun khawm leng uh ding. Thukhente a lian 8na sungah bang mu hiam cih leh, Gideon in ah gal a zawh khit cianga a nunga a sep beh hon khat, tua tawmcik khat lungngai khawm dingin ah hong zawn nuam hi. Hih thu ka gen ding takteh, hih thu ka lungngaih lai-in ka lungsimah hong suak kik khat bang om hiam cih leh, teci panna mah zong hi zel in cin. 2009 kuma US va pai in ah, ka tun ni a zing a thai ni nih khit khawng ciang hiam maw khat hi pah. Sia Kham No upa tanu tawh ama lawmte nih khawng, baya tan 10 zawhna high school graduate om in ah, a mat hoih uh tawh amau tun ahih cianga tua tawh lungdam kohna dan khat le crusade gawm khawm a, Sia Kham Note kikhopna biakinn nuai-ah hallpi sungah ei mi teng mah hi pah mai ei, tua lai-in ah Tulsa ei mi teng kikhopkhopna khat kinei in ah. Tua sungah a hun lopi khat mah ah Sia Do Kham hong dingto zelzel in ah, khua le uh guai, tuni a i kikhop sungin ah hiah i siapa Sia Khai Suan a dingin ei hi khatah nuamsa a i om hang, i khua a na pai lai ding, nidanga i neu lai pekah hong paipaisa, mailam a pai lai ding ahih teh mawtaw khat guan ni tu sungin ci hong dingto in ah, upna kamciam khawng a pia ding khawng, nang bangzah pia ding, nang bangzah pia ding ci hong ding ngeingan hong gen uh leh, ei sum a tua laitakin mawtaw khat lei zawh nading teng 100 kim ding khawng hong ngah zia ve, thakhat thu a, ta thaing the a. Tua khit teh kei zong lungdam, innkuante message puak pah, tua lai pen bangci hia, internet pana i kiho mah, computer khawng tawh khenkiau kiho teh lai hi na. Tua leh a khat a khat in bang ci hiam cih leh, nang a dinga fundraise bawl bel nuam mahmah in ah, tun mun dang na zin teh gawngsian dang khat tawh hih leuleu ni ci. Sia Do Kham in ah zong ka na khat na ka gensian na hi kei na, nakpi taka hong hanthawn ahi ve. Tun mawtaw ngah khin, khua khat i pai takteh inn ci ni in ah, tua khit teh, baya tagah ka kem zong ci lel ve ni in, Lai Siangtho sang a ding ci ve, gawngsian tuamtuam i paina peuhpeuh ah khat ta hih lehang, nang a dinga fund zon bel nuam mahmah ei hong ci in ah. Kei zong tha ngah lua hi pah lian lele. A lai tua dana lampi om ahih leh. Tua leh lawmnu kiangah internet pan mah kiho in ah, tua bang tua bang in ah i mawtaw lei nading hong kipia ngeingai in, tua khit teh a dang zong hih lai leng tampi tak kingah ding hong kici in, tuate zong a tuam in ah love gift hong tua ci piak in kikhop hun nih hun thum sung khawng sungah hong kipia nainai in ah ci a, lungdam taka teci ka pan leh, hih pen ka khan sunga dia zong ka gen ngei zel mah bangin ah Pasian i limtaka hong thuhilhna khat in ah dinga ka san. Lawmnu in ah, U Suan, ei nasep pen sum zong hi lo hi hang. I hih theih tawpa Pasian thu gen dinga kipia teitei, tua pen hong mangngilh ken aw, hong ci. Kei zong ka khitui luang pah leh, aw, hi mah ei. Pial dektak i ngei a hun lam in Topan kei hong kem ei ci in ah, tha le lak kik in ah, tua a cian hong kipiate leh sum don lai ding ci a vekpi a phiat vet kei ve. Khawl pah vingveng. Ka cih takteh tua pen kei a dingin ah hoihzaw, Pasian hong deihsak hi taktak ding hi ci-in tu dong ka kipsak le ka thangahna khat hong om ahi ve, hong suak ahi ve. Tua pen gualzawhna khat i ngah khit ciang a kalkik pen, thunget khat peuh i ngah bek ahi zong tua khit ciangah i kal nihna, i kalsuan kik ding pen Pasian kiang pana lamlahna nak kisap mahmah ding hi ci-in ah ka nuntakna sungah zong phukha. Tua bek ahi lo, dena i gensa mah bang, i kisap khat, i lunggulh khat, i laiphihna khat i on nadingah i thunget bek hong tangtun takteh, i lawhcin takteh, tua gualzawhna i bana i hih ding pen bang ahi tam? Dena i gensa mah bangin Thukhente a lian 8na sunga Gideon i nuntakna siksan in ah ngaihsun khawm ni kong cih mah bangin ah, bulpat mahmah le hih Lai Siangtho sungah Thukhente a kici pen Israel mite Egypt gam pana Canaan gam hong tung in ah, tua khit cianga kumpi nei lo, a gam uh zong a tuam a phut ci bang om se lo in ah, a tadada amau mun takah om in ah, a iang kum 325 sung kumpi nei lo a amau le amau takah om pen, tua sungah khat veivei a bup uh ahi lo, a munmun ah, a khawkkhawk ah, a kuamkuam ah, a khuapi huam sung tengah Pasian deihna banga hong nuntak uh teh Pasian thupha deih taka lim taka pia in ah hampha in nuamsa kei uh ahi ve. Gal zong om lo, dipkuat patauh zong om lo, an nek tui dawn zong kicing nuam mahmah sa in ah. A iang hih Israel minamte i lelh mahmah pen milim le numei ahi ve. A kiang uate dan zui a milim bek hong bia hethat zel in, numei pasal hong paktat gawp in, minam dang tak hong tawh hong kizop mang uh takteh Pasian in ah nasia taka thu hilh zel e. Nasia taka thu hilh zel in, Lai Siangtho siamte ciaptehna hih Thukhente i cih huam sung pen 1375 le 1050 BC kikal teng hi in ah, dena i gen mah bangin ah mi, a kum in ah 325 bang sawt man in ah kumpi nei lo a a om uh. Tua ahih manin hih Thukhente cih Lai Siangtho pen kua gelh hiam cih tuni ciang a kithei lo. Tam simsim in ah bel, Samuel hi ding hi ci-in ah Thukhente Lai Siangtho a na gelh pen. A hiang tua zong confirm thei lo ahih manin ah Lai Siangtho a gelh, thukhente a gelh pen a kithei lo, min kithei lo kici mai in ah. In thukhente cih limlim pen judge, thukhen, judges, thukhente a thu in ah tua tawh a kibat hangin ah ci. Ei a tua i a khiatna lian pen honpa, ukpa, migilote'n deihtakin a bawlsiat tak ciang khat in honkhia in ah, tawlkhat sung tua pan ah uk ahih manin ah honpa ahih kei leh ukpa cihna hi ci thukhente. Lai Siangtho bu i a min i a khiatna maw. Tua in ah ei gam a dan bangin ahih leh ci, ukpi ci leng kituak penpen in teh ci ve aw. Gentehna in ah i Zogam bekbek ah zong Zogam kumpi cih nidang a kinei lo in ah, ei a khawkkhawk ah a bawngbawng a maw taw, a beh a kizui a ukpi kinei in ah, Sukte man hun om ci bang, tua khit teh Gualnam man hun, Thawmte man hun om ci in ah, a man hun i cih hang a khua uh kibang lo. Amau san tek a, a galhang teng, a matun zo teng, mi muan teng in ah amau a khuakhua a maw taw a bawngbawng a ukpi a na sem hi in ah. Tua hi pen hih Lai Siangtho sung ah thukhente i cih zong tua dan mah. Thukhente khat le a dang thukhente khat pen a hun nangawn kituak lel e, a mun kibang lo bek hi in ah. Tua dan ahih manin ah hih pen ukpi ci leh ei Zo khuak bang tawh a tel nop penpen ding hi ci. In, hih Kanaan gam lut le Saul kumpi a neih ma uh kikal sung teng hi in ah, tua sungah thukhen ahih kei ukpi 13 bang om man hi. Dena i gensa mah bang kum 300 val sawt ahih manin ah. In hih tengah i tel ding khat pen Pasian i teel tuam a Egypt gam pan a tua Kanaan gam a zuan Israel mite hi napi in ah mawhna hong bawl uh teh, siatna sungah hong kidiah uh teh, thu um lote i biak milim hong biakpih uh teh, thu um lo mite tawh nu le pa kizopna a thanghuai hong om tak teh, Pasian nasia taka vatgawp in ah, midangte i khut nuai-ah koih in ah, a hiang tua pen Pasian in ah mawhna a maisak lo a, a thuk pahpah pa hi zaw lo in ah, it lua ahih ciangah amah kiang mah nai kik leh deih. Kisik kikna tawh ama kiang a zot kik ding a deih lua Pasian ahih manin ah, tua bang kawmkal ah zong Pasian taisan a, galte minam dangte ukcipna le bawlsiatna a thuak uh teh zong, deihtak Pasian mai-ah hong kiko uh teh, Pasian hong zon kik uh teh, Pasian in ah mi khat honkhiasak in, tua in makaih in ah a gam uh nop cih taka nuam henan zel ahi ve. Tuni nang le kei nuntakna zong tua mah a kizom suak hi mai ei guai. Pasian tawh i kizopna i mansak leh, Pasian tawh i kihona, Pasian tawh hun nuam i lakna, i holimna, Pasian i lungngaihna, Pasian thu i ngaihsutnate limtaka i zatsiam nak leh kuamah in ah ei hong zo lo in ah ama nopna hong dim pah. Halleluiah. Hang khat peuhpeuh tawh, thu khat peuhpeuh tawh, tua pana pial a, tua Israel mite in ah milim peuh bia a, nu le pa mawhna lamah hong thanghuai tak ciangah Pasian in deihtaka a galte zanga a gawt kik zel mah bangin ah, ei zong a itna tawh hong sapna, a itna tawh hong zol kikna, ama kiang i zot kik theih nadingin ah, gimna khat maw, noplohna khat maw, ahih kei leh mabinna khat peuh maw, natna satna khat peuh maw, tua tawh zong khat veivei Pasian in ama kiang hong kai kik thei zel mah ahi ve. I theihsa mah bangin ah, Khangtangthu nihna sunga Pasian in ah Solomon a thupha piak. Solomon in kumpi a sep ding takteh Pasian mai-ah biakpiakna hong lui in ah thu a nget leh, Pasian in ah, tua leh nang bang hiam kong piak ding? Bang hong pia leng ut na hiam? Ci dong. Solomon in ah zong Pilna hong pia o Topa. Hih zah takah a tamna mite ka makaih theih nadingin. Lai Siangtho sung en leng, David in ah a sih ma in ah Solomon a thu a piakna lakah nangma kiang pan pilna hong piaksak in. David in ah Solomon kiang, Topa in nang pilna hong pia ta hen ci a, a pa i deihsak khat pen phawk ahih ciangah pilna a ngen le Pasian lungkim peuhmah in ah pilna, hauhna, minthanna tawh thupha a nget tawh a nget lo tawh pia hi ci i theihsa. Tua a piakna pen Pasian a khatveina Solomon tungah a kilat a thupha a piakna. Tua khit nung in ah kumpi inn hong lam in, biakinn hong lam in ah gualzawhna tampi tak hong ngah khit takteh a nihveina Pasian Solomon tungah kilak kik leuleu in ah, Solomon aw, na gam sungah kauphe khawng hong pai a, guah khawng hong zu lo a, kial hong tung a, tu laitak ei a tawh a kibang pulnatna hong om tak ciang, keima mina a kisam ka mite kiniamkhiat takin ka mai hong zong uh hen. A gitlohnate a taisan a thu hong ngetna le ken ka omna tokhom panin ah za in ah, a khelhna teng uh maisak in, a mawhna maisak, a gam uh cidamsak kik ngiat ding hi, ci-in ah haksatna pen Pasian tawh kigamlat nading hi lo. Ama kiang naihna i na zat siam ngelngel leh i ci hong dam ding, thupha ngah ding, i gam nangawn, i leitang nangawn a cidam kik ding Topa'n kamciam hong pia sitset hi. Halleluiah. Khangtangthu nihna a lian 7 a neu 14. Tua ahih manin ah Pasian i zia pen bang hiam cih leh amah tawh kinai den ding deih ahih manin ah i kigamlat khak leh kiniamkhiat taka khitui naptui tawh khuk ding, ama kiang i zot kik ding, aman hong deih den, hong ngak den. Tapa taimangpa i a pa mah bangin ah vokkuang bul dong hong delh phei loh hang itna tawh hong gal et den. A kiang i zot ding pen lawp tak le lamet taka hong ngak den i Pasian hi. Halleluiah. Tua ahih manin ah hih thukhente sungah a hoih ciang Pasian thupha pia, a gina lo ciang galten uk zel, a kisik uh teh Pasian thupha pia leuleu cih pen Pasian in ah mite a mawlpih cih bang hi lo in ah, a mawlpih cih bang hi mawkmawk hi lo in ah, ama kiangah kiniamkhiatna tawh, ama khephungah kiniamkhiatna tawh i om den ding mun i lak ding hong deihsakna hi. Tua ahih manin ah ka mite amau mahmah kiniamkhiat in thu ngen peuh leh hih siatnate khempeuh panin ah a gam uh damna ka pia ding ci. Thukhente i cih thulu neu tawh tua pen a khatna ci dih ni. A nihna ka gen nop pen nambat nihna Gideon. Hih Gideon i a khiatna pen a phukpa ci, a phukpai cihna hi ci a khiatna maw. Aman a pa mahmah in a biak Baal dawi biakna song ci mai deuh lo deuh mah tua ei kamin tua biakna khuampite phuk, Pasian amah a sap khit teh. Tua khit teh a gam sunga teng zong phuk. Dawi biakna, milim biakna teng phukpai mang ahih manin ah ci. Tua bek tham loin amau tunga siatna a bawl a gal teng zong a vekpi in ah zan khat thu in ah phukpai mang ahih manin ah Joshua hi lo, Gideon ci a min i a khiatna ngiat pen a phukpa, phukpai cihna zong hi pah hi ci. Tua ahih manin ah aman a mai-ah a om a hoih lohna khempeuh phuk in ah, pai in ah, zung lot in ah, Pasian adingin ah mapang ahih manin ama min dang khat a khuapihte le a mipihte in ah Lai Siangtho sungah Jerubbaal na na ci. Baal a susia, Baal biakna, milim biakna a phukpa ci-in ah Jerubbaal cih le Gideon min nih a na nei liang na nei. Hih dena i gensa Israel minamte in a hun hun a mah tawh, a hun tawh kizui a gal a neih denden, gal a neih denden a gal kibang lo, a gal uh kibang lo. Khatvei le Filistia-te hi zel, khatvei le Midian-te hi zel, khatvei le Amalek-te hi zel, ci bang dan a gal uh kibang het lo ahi ve. Tuate lakah Gideon hun laitaka kum 7 sung Israel mite a bawlsia, Israel mite in a lelh mahmah, a gilo mahmah a galte uh pen Midian-te kici. Tuni ciang dong Korea-te in gal a lelh uh le na a sak penpen uh Japan-te na hi in ah. Tua bang dan in ah, a munmun ah, a hunhun ah gal na na nei uh in ah, Gideon hun laitaka a gal uh pen Midian minamte hi ci. Hih Midian i cih zong mi nakpi hi peuhmah lo hi ei guai. Abraham in a zineu Keturah tawh a neih, tuate i suan le khak pana piangte pen Midian-te a kici. Tuni ciang dong leitungah biakna lamah ci leng Christian le Muslim pen gal lian pen a kinei. Hua tangtawng pekah crusade sitpuai ci a, Muslim le Christian-te kidona. Tu dong crusade, crusade i cih pen gal hi. Tua zong midang hi peuhmah lo, Abraham i tate nih. I theihsa mah tawh Hagar tawh a neih a ta le Sarah tawh a neih a tate, Isaac le Ishmael, tua i suan le khakte pen tu donga gal ah a kido. Ka cihnopna ah le gen le, ei a din gen leng, hong nawngkaisak, i kha lam hong susia thei gal i cih pen minam dangpi hong hi lo ding. Mun gamlapi pana a ki tawh kha tawh hong pai lenglang cih bang hi lo. Eima inn sung pan mah, eima beh sung pan mah, eima pawlpi sung teng pan mah, eima i lawm le gual teng mah, i mapanpih teng mah panin ah kha lamah i gal lian pen zong hong suak kha thei ahih manin ah tua zong i phawk ding ka deihna tawh. Midian i cih pen Abraham le Abraham i a zineute Keturah tawh a neih a tate i suan le khakte hi. Hih Midian-te pen den in i gensa mah bangin ah gal le sa lua hi loin Moses i sungte zong, Jethro zong Midian-te ahi ve. A minam in a gen le hang maw, Israel minam hi lo amau. In, amau le, amau pen amau sanggam a kinei, u le nau a kizom, sung le pua a kimanpha mahmahte ahi hang. Israel-te pen a hunhun ah a buaisak mahmah, a gimsak mahmah, a bawlsia mahmah pen Midian-te hong hi ni loh lai zangin ah. In, tua Gideon hong khan hun sunga Midian-te in ah hih Israel minamte a nawngkaisak pen kum 7 sawt hi ci zen ahi ve, kum 7 sung. Bawlsia, khelbawl, a diakdiakin Lai Siangtho sungah i muh pah mah bangin ah, a khaituhsa tak khem, an lak ding tak ciang Midian-te hong pen lamang tol siang in ah, tua teng pen amah a sep bek si in ah, a galte ne den kei. Kum 7 sung ahi ve. Tua ahih ciangin a galte muh ding, a galte muhna an a nek khak ding uh, an a lak khak ding uh zong kisuang mahmah ahih man mual kawm guam kawm tengah gual lelin, zawngkhal in ah, galtai a galbu ah a thapai uh hi. Tu laitakin ah Rakhine Pyine sungah gal om ahih manin ah, ei Chin Pyine Paletwa ne zong hong lawh in ah, amau galphual hong suak in ah, ei pen, ei khawm a COVID-19, COVID-19 hi pen kilawh thei hi, lauhuai hi i cihcih kawm a, amau kiangah internet lai peuhmah om lo ahih ciangin bom kiasuk vat zel, a liam a baisa khuanawl a kinawnkhia, guah lak dai lak mah amau galtai uh in ah sitbi siang ci-in ah. Tua dan a genthei peuhmah uh ahi ve maw, tu laitakin ah Rakhine le Chin Pyine tawngpai ah Paletwa ne tengah. Tuate in laisin thei lo, tuate sikhan cih bang om lo, zeikha a puak om lo, a puak a paite nangawn lamkal ah thau tawh na kikap ci ahi zong, bom na kiphauh ci ahi zong. Genthei pha mahmah uh in ah. Hih Gideon-te khan sungin kum 7 sung tua dan lian a galtai a thapai uh ahi ve leh. Galtai. Tua ahih manin hih tawh kipawl in ah Thuhilhkikna a lian 28, a neu 48na sungah, lungdam taka Topa na nasep kei uh leh ci ei. Keima kiban Pasian nasemte zong pa ni na, mataw. Ei thu mi khempeuh Pasian ama, eima i bun le eima i talent tawh kizui a, ama nasem a thupha hong piak i hih mah bangin ah, lungdam taka nasep kei uh leh ci. Phun kawmsa khawng, heh kawmsa khawng, kei bekbek, kei om kei leng ci. Tua dana nasep khak uh leh ci, a banah simsuk leng bangci ek hiam cih leh, gilkial mahmah nek ding nei lo in ah, dangtak kawmsa le puansilh ding nei lo guaktang in ah, na galpa na sun tawh zan tawh na sem ding hi ci ahi ve. Lungkim a Pasian na i sep kei leh, i gilvah lai-a Topa tung lungdam i koh kei leh, i nek ding i silh ding hong piak lai-a i nuam theih kei leh Pasian in ah na galte na gilkialsa, dangtaksa le guaktang in ah na sem ding hi ci. Singlamteh tungah Topa Jesu a sih laitakin ah, tui ka duh hi, dangtaksa a si hi. A gil zong kial ding hi, bang hang hiam cih leh a zan nitak a Last Supper a nungzuite tawh a nek bek hi in ah, zan thapai a kivuai, zingsang tunga Pilat zum ah thukhen dingah a kikawikaih, a nitak lam cianga sun kim ciang a kithat ahih manin, Jesu a sih lai, a sih ni-in breakfast ne kha lo hi. Tuate khat veivei limtakin ngaihsun leng maw, i zing niangtui dawn khawng, i breakfast nek khawng, Pasian thupha taktak, Pasian thupha taktak ahi ve. Topa Jesu in ah tuate mah tatsat lo a, i ngah theih, i nek theih, i dawn theih nadingin ah, amah breakfast ne lopi in a si ahi. A tel nop mahmah in gen lehang, lunch ne man lopi a, a kivagawp a, a si teng sukkhia, singlamteh a kikhai hi. A puan kihawkkhia ciang a guaktang hi. Hih pen tuni ei amah a umte, ama nungzuite, piangthakte, tapidawte adinga amah hong sepsak khat hi in ah. Ahi zong a thupaipi ah, ci ni aw, a thupaipi ah Pasian adingin lungkim taka i nuntak siam kei leh hih hamsiatna om in ah, Gideon a khan sungin ah zong Midiante i bawlsiatna, gilkial a, nek ding nei lo a, dipkua patau a lau kawmsa a, a galtai uh pen kum 7 sungtak sawt hi. Tua ahih manin Topa in ah ka mite kei kiang hong kihei in ah thu nong nget nak uh leh na gam hong cidam kik ding ahi aw ci. Tua kamciamna pen aman i mai-ah hong koih lianlian, hong koih lianlian den ahih manin, ute naute, kei a kipan Pasian thu i lungngaih sungin ah, aw, Pasian pen a gilo a hong sat pahpah cih lampang sangin ah, ama kiang mah khukdin a, ama tung mah lungdam ko a, ama tung mah i lunghihmawhnate i va sot ding a deih den Topa hi ei cih tua phawkna i neih nadingin ah Topa'n thupha hong pia ta hen. Gideon, tua bang danin ah kum 7 sung hamsatna le siatna a gam sungah hong om a, a gam mi bup in ah genthei mahmah a hong om takteh, a thumna ah, nambat thumna ah, Topa vantungmi khat ama kiangah hong pai. Lai Siangtho siamte gen i theih tentek mah bangin ah, hih Lai Siangtho Thuciam Lui sungah Topa vantungmi a kici khempeuh pen Topa Jesu ngiat hi a kici ahi ve. A iang Topa Jesu hong suak nai lo ahih manin Jesu min pua lo in ah Topa vantungmi, the angel of the Lord ci in ah, Topa vantungmi. Tua lo Lai Siangtho vantungmi, vantungmi, vantungmite kici lel in ah, a iang Jesu kut tei-ah hong kilatkhiat ngiatnate pawl pen Topa vantungmi kici. Gentehna in ah Samson a suah ding lai in ah Topa vantungmi khat a pa kiangah kilang cih khawng ahi zongin mah tawh. Daniel te lawmte meikhuk sungah a kikhul laitakin ah zong a a dinpih meikuang sunga lam a seuhpih hiathiat pen Topa vantungmi mah, Jesu mah na na hi. Aman tua lai-in ah mipum nei nai lo ahih manin ah Topa vantungmi. I la khat ci ta dih leng, hong gen bang hong pai kik ding ka um hi a cih pen, a Manglai pana Sia Lian Bawi in ah hong lehkhiat hi in ah, Mangkangte zong khial veve i ci ding hiam ah, tua la phuak pan ah, the angel of the Lord, Topa vantungmi khat amau kiangah tua tanluan mual pan a ciah kikte mah nungzuite kiang hong kilang a cin. Angel of the Lord, Topa vantungmi ci. A taktak i Lai Siangtho sungah Kawl lai, Mang lai, Zo lai ah puanpak silh mi nih a ci ahi ve. Tua pen Mangten Pasian vantungmi ci in ah, tua pen a khial ahi tam? A phuakte thei leng hih panin a cian pia phei leng hoih ding teh. Hiah Topa vantungmi a kicih nak leh Jesu a tamzaw na hiamtang hi cih tua a gen nuam pak hi ngei. A galte muh ding lau a, a cinsa mangbuh cila, lenggah tui, lenggah sukna suanghawm sunga lau mahmah, dipkua mahmah, khuadak kawm laplap sa a, tua sungah a bu Gideon. Pasian vantungmi kici Jesu in ah bang tawh nohset mawk hiam cih leh, a thahat galhangpa va ci ahi ve. A taktak amah pen amau beh Manasseh, Manasseh pen Joseph i ta ahi maw? Manasseh le Ephraim. Manasseh, Manasseh i suante hi in ah, tua hi ciangah beh bul lamin beh danin a tuah leng amah zong a meilam pek ahi ta ve. Joseph kici zel, Manasseh kici zel, Ephraim kici zel in ah, a pu i, a pa i min nangawn a sela amau tungah gam kihawmsak ahi ciang Manasseh hi in ah, tua lakah a beh in ah a bawngin ci leng a mong mahmah, a mong mahmahte hi ei, Manasseh beh i cih pen. Tua lakah amau unau sungah nautum hi lai. Tua ciangah amah pen a guallel mahmah, a meidawi mahmah, amah le amah confidence zong nei zo lo a a om mi khat dan hi. A hiang Pasian in ah bang ci hiam cih leh a thahat galhangpa ci. Ute naute, tuni in ah ei Pasian mai-ah amah a bia ei teng mahmah zong mi mitmuhna i poi i hemna tampi tak om kha inteh. I zawngkhalna tampi tak om kha inteh. Mi ci kei ni, eimah le eimah zong i lungnatna, i lungliamna, i taksa ngiat a hemna a poina tampi om inteh. Tua teng koih phot dih ve. Pasian in bang ci hiam cih leh a thahat galhangpa hong ci hi ei. A thahat galhangpa hong ci hi ei. A thahat galhangpa aw, kithawi in, Midiante a vekpi in a zo dingin ah nang Topa in hong ompih hi ci ahi ve. Halleluiah. Tua hi leh ama hihna taktak tel lopi a vantungmi in hong mawk phat gawp, hong mawk pahtawi gawp maw? Koi a man zaw tam? Mi guallel, mi lungneu, nautum, beh sungah zong beh neu penpen, phung neu penpen. Galte i muh ding, a mat ding zong nai lo la, a muh ding lau a, a simtham a a cinsa an a cil khat pen a thahat galhangpa. Amah pen a meidawi, pasal gina lo. A meidawi, tha zawngkhalpa. Amah le amah tua kimu. Mite zong tua mu. A hiang Pasian in bangin mu hiam cih leh a thahat galhangpa mu. Koi man zaw, a nuntakna i et takteh Midian a galte bek hi nawn lo, Amalek ten pawlpih sawnsawn ahih manin ah, lau mahmah, a zah nih a zah thum ah a lau pen laitak a Pasian cih a thahat galhangpa na na hi zong ei, ahi ve leh. Halleluiah. Tua ahih manin ei kimuh mi hong cih sangin ah maw, Pasian in kei bang hong ci hiam? Kei kua hi hong ci hiam? Pasian i lungngaihna sungah tuate ngaihsun lehang, Tua pen hong tangtung zaw ding ahi ve. Tua pen hong tangtung zaw taktak ding hi. Gideon tungah amah le amah kimuhna sangin ah Pasian cihna hong tangtung zaw hi. Pasian cihna ama tungah tangtung zaw hi. Tua ahih manin ah, i theihsa ahih manin a teisen gen nawn khang in ah, galhiampa het lo in ah, galvan tawi ngiat lo in ah, Midian le Amalek gal a tam mahmah, kauphei honpi banga a tuan nainai a zangkua pidim tek pen galhiampa lo a zo ahi ve, zan khat thu a. Zan khat thu in ah zo hi. Hih pen ka phawk kik khat. Khatvei Tungzang ah hih thu gen in ah, Gideon le a lawmte siampi pehgul mut in ah, a leibel uh deihtak a sat kham in a sunga mei-am teng lawt khesak, tolh khesak in ah, Pasian ah Topa a ding le Gideon a ding namsau khat ciah tua sa takteh, a galte takat a zan a a ihmu zihziah pen tho in ah, tai in, lau in, dipkuat a kiphukha tawh, a kipalkha tawh, a namsau mansuk in, tua a namsau tawi tawh a gei a khat dawt phei kha in, tua a gei a a dawt phei pa pen a thaltuk kawm a, a khut a khetbukpi tawh a gei a pa sat lum in ci. Ka ummawh teng deihtak a ka gen leh Tungzang ten tha hong pia in ah, zan nia siapa thugen muh nop ta kei mah tawh ci. A mitkha bang a na bawl dandan kei hi lo dia. Tua bang dan a amau galvan le amau galhiam kihel kilkel lo a, a gal teng thakhat tua zo. Zawh cih tak a zo in zo pikpek ahi ve. Halleluiah. Tua pen Lai Siangtho sungah thu nih in ah gen nuam ing, hih gualzawhna pen. Khatna ah Pasian Gideon a sap lai pek in ah, nang tawh kong omkhawm ding hi, lau ken ci. Pasian in ah mi a zat dingte a sap takte maw, tanglai mi siangthote, Abraham ahi zongin, Isaac ahi zongin, Jacob ahi zongin, denai gen, tua Joseph te ahi zongin, Samson te, tanglai mi siangtho khempeuh tungah Pasian bang dan a ci thei zel hiam cih leh, nang tawh kong omkhawm hi, lau ken. Tua pen zang zelzel ahi ve. Khatvei ka ngaihsut leh hih tungtawnin Pasian in zong thu hong gen a ci nuam zah dong hi. Hih pen Pasian mi khat bek a sap cianga a kamzat zel, a kamsiam hi lo ahi ve. Ompih taktakin gualzawh cih taka gualzawhsak takpi ahi ve. Halleluiah. Tua pen Emmanuel Topa pen tunin nang tawh hong om taktak a, kei tawh hong omkhawm taktak ahih manin. Halleluiah. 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 Topa nang tawh kong omkhawm hi a cih nak leh Pasian omkhawmpih mite guallel cih bang om ngei lo. Guallel ngiat lo. Tua pen dena i Lai Siangtho sim Hebru a lian 13 a neu 5 na, nang tawh kong omkhawm ding a, kong taisan ngei kei ding a cih pen bullak kik dih ni guai. Muang mahmah dih ni tua kammal pen. Kamsiam a a zat hi peuhmah kei. Kamsiam a a zat hi lo. A ompih mite, midangte tawh kilamdang lianlian hi aw Lai Siangtho sungah. Egypt gam, gam leitang khat, kumpi gam khat sungah Egypt mite tenna le Goshen kici Israel minamte tenna, Jakob tate tenna, van le lei a kilamdang hi ve. Egypt ah khim zinga khuamial, ci bang a khuamial bang kizawt thei zen ci, khauh mahmah, a sah mahmah pi a tuam laitakin ah Goshen ah mei khuavak ngah uh hi. Uiphuk hong lang zel, tho hong lang zel, thokang hong lang zel, ganpul khawng hong om zel. A yang amau gamah, amau zatkuat tengah bang mahmah siatna om lo. Pasian ompih le ompih loh pen a kilamdang mahmah hi aw. Nang Pasian ompih pa na hi. Nang pen Pasian ompih nu na hi aw. Midangte bang ding hi lo. Hih Pasian ompihna pen i sungah hingsak den dih ni guai. Tua pen khat pulak den mai dih ni. I lungsim sung tua pen ki-uksak ni. Kei Pasian ompih, kei pen Topa ompih hing ci leng, Pasian nang tawh kong om ding hi a cih mite Dena i gen Joseph Egypt gamah kizuak. Ahi hang a pu Potiphar inn sungah Pasian maipha pen lawhcing khe mahmah. Midang tawh kibang lo. Thongkia, thongkia citciat amah pen thongukte muang in ah mi mangkhiatsak lai in a vang nei kei mawk. A taktak pen thawngta a cincian ahi ve. Egypt a kumpi hong sem, hauh cih taka hausak, a gam hausak ahi ve, mi khat bek in ah. A nek khop ding, kial hun sung a nek khop ding bek hi lo in ah, gamdang mite an tawh hong pai ding zah khop in ah, Pasian in ah a ompihna tawh maipha le vang na na pia hi. Pasian tuni nang le kei hong piak pen tua ahi aw. Halleluiah. Midang tawh kibang lo ding. Tua ahih manin ah Pasian ompihna i cih den kei pen tua a thupi mahmah in ah khatvei ngaihsun kik leng ka utna hi. A nihna ah tua Gideon a sap lai in ah Pasian in bang ci hiam, Pasian Lai Siangtho in bang ci hiam cih leh, Kha Siangtho khauh takin ama tungah tung a, ci hi. Amen. Amen. Kha Siangtho khauh takin ama tungah tung a. Lai Siangtho sungah i muh mun simsim, Samson mopi dinga a pai, a nu le a pa tawh a pai pen lampi ah humpi nelkai khanglai khat in a hawksan takteh va delh phei vingveng in ah, a Lai Siangtho, Kha Siangtho khauh takin ama tungah tung a, mi khat in kelno a balzan bangin ah tua humpi nelkai balzan hi ci. A balzan bek hi lo in, ama ah Kha Siangtho khauh takin ama tungah tung a. Halleluiah. Kha Siangtho tha tawh hi ei. Thakum hatna tawh hi lo. Vangliatna tawh zong hi lo. Kha Siangtho tha tawh. I gal lian pen humpi nelkai nangawn a balkham dingte hi a. Sihna tungah gualzo theite hi a. Natna tungah gualzote hi a. Zawnna tung nangawn a gualzo dingin ah Topan khauh taka Kha Siangtho hong piak mi siangthote hi a ngei. Halleluiah. Tua ahih manin ah Pasian ompihna le Gideon tungah a kilang phadiak pen Pasian ompihna le khauh taka a tung Kha Siangtho vangliatna tawh amah hong gualzo hi. Gualzo cih taka gualzo. A galte amau le amau kisat thang kidawn lumin a takpi a si. Tua pen amau video et a en hi hi thian. A galte kilai phangphang. Amau pen a bai a, a leibel phel kai lingleng tawh en lele. A khutme nangawn uh lik lo hi. Hih pen Topa tha hi a, khatna Topa ompihna, nihna Kha Siangtho khauh taka amau lakah om, amau tungah tung cihna hi. Kha le a lina ah le i thulu ah, hih zahtak gualzawhna, hih zahtak galzawhna, matutna, hamphatna a ngah khit takteh, tua pen ahi ve ka gen nop sese pen. Bang hong ci hiam ci. Lai Siangtho sungah Pasian mi siangtho tampi tak zong gualzawh le bai a kiatsuk thuah pahpah hi. Ei pen tua zawi i theih khol dinga a gen nuam hi. Gentehna in ah Hezekiah kumpipa a cihna kamsang sin i ci ei, na inn sung vai ding hawm o. Amah zong deihtak kisik lua Pasian lamah kawm lam kihei in ah thu hong nget leh Pasian in ah na nuntakna kum 15 hong khangkhansak ning ei leh na cidam in ci ei. Tua na uilut na meima tungah theimoh khat tawh kiat o ci. Amah a thuneu zong mang, a thulian zong mang, dam, dam hiau, ta bang nei kik ke. A dam khit takteh Babylon kumpipa khutnuai-ah uliante tampi tak kumpipa in sawl in ah, i lawmpa cinat za hang in ah va en dih vo ci-in letsong tampi tak tawh a paisak leh a zinte a ciah kik khit tak ciangin Pasian kamsangpa Pasian in ah, Hezekiah, zin nei na hia ci. Hei, nei ing ei, honpi khat hong pai ung ei. Kumpi dang te hi ci. Nang na bangteng na na lak na lawm a ci leh, ka lai tha ngah lua ken, ka hauhna teng, ka liatna teng, pahtawina hong kipia teng, ka bai a, ka gongpi uh lua teng, tuate ka galvan teng, ka kham ka ngun teng, ka la bek, sit nei lo, tua zong sit nei lo hi, sit nei lo in lak ing. Tua ci leng na lah teng na galten mu ding ahi ve maw? I mah dei ve zong mu mai le zong cia ka lah hi. Na galten na lah teng amau khut sung tung hen, ci-in ah Pasian hong heh bak mawk e. Tel zawh loh khat ah hong heh bak mawk. A bang, tua i neihsa teng, i lenglate, i zinte lah pen, ahi hang a damsak pa na lak lo ahi ve aman. A damsak, ka Pasian in hong damsak, kam khat mahmah zong ci lo, zong na lak lo. Tua hi ciangin ama thupha hamphatna i zomah na na fawl lian hi. Ama khit takte a tate, Manasseh, ahi lo hia, a tapa in ah kumpi hong sem a, vekpi a gambup in milim bek kik mang e. Pasian hehna tung kik vat. Tua mah bangin Elijah zong e, Elijah Karmel mual tungah Baal kamsangte tawh kisengkhaw in ah, aman zo, van pana mei hong kiat takte, a zo Pasian in ah zo, oi, tua hi takte, ute naute, thei ta uh. Israel mi i hih ngalin, Pasian mite i hih ngalin, a nungta Pasian bek mah biak ding hi ei. Tua hi lele, ama gualzawhna. Ahi hang, aman tha ngah lua in ci ding maw, gualzawhna khitteh Baal kamsangte hong that. A dang gam sungah om teng zong a zum a zeu a delh in ah that mang. Pasian a tomin gen leng Pasian sawl lohpi hon khat hong hih to, hong hih to beh ahi ve leh. Gualzawhna khit ciangah i hih ding pen, tun Gideon in ah zong hih gualzawhna lianpi hong ngah takteh, a galte omnate a khuakhua pai in ah that ngekngek phong mawk ahi ve. Pasian in tua peuhmah kam khat zong a sawlna om lo hi ei Lai Siangtho sungah. Tua tak ka cih nopna ah, keimah ka hi zongin maw, nang na hi zongin na thunget khat ngah a, letsong khat na san a, ahih kei leh matutna, gualzawhna lianpi na neih khit ciangah na hih ding pen bang? Na hih ding hong gen thei keng in ah, i hih loh ding pen Pasian sawl lohpi hih ngei lo ding. Pasian cih lohpi en hih tawm ngei lo ding. Amen. Amen. Ka nuntakna ka kisitteh, ci ni, kei le keimah in teh ciang kibang. Kei le kei kingaihsun in ah, tun kum 60 val kei ta in ah, banga le ka khang khat bup phial, a tamzaw Pasian nasem ka kicih lanlan. Tua leh Pasian hong sawl ka sep loh bangteng om tam maw? Hong sawl sep ding ka sep loh bangteng om tam maw? Tua langkhat ah ka ngaihsut pen, tua a lek zaw khat pen, Pasian hong sawl ka sep loh bangteng om tam ci ka ngaihsut kawm a, Pasian sawl lohpi ka sep bangteng om tam ka cih leh nak tam ding hi ve. Pasian hong cih lohpi ah i sep, Pasian thupiakna om lopi ah i hih, Pasian lamlahna om lopi ah i upmawh, ahih kei leh a ciah ni i sep khak. Tua ahih manin Pasian hong sawl i sep loh sang, Pasian sawl lohpi ah i sep tamzaw ngelngel dia um kai ve. Gualzawhna a ngahte adingin gualzawhna khitteh bang ka cih se pen tua lungngai leng ka utna hi. Tua pen lungngai mahmah leng ka utna khat om hi. Gualzawhna khitteh Gideon in ah Pasian in sawl lohpi in ah a galteng sim in ah, a khuazang bupbup a that in, a khuazang bup a a thah lohte, a khua makaite, a ukpi amau haute samin that mawk pong e. Tua dan a amah le amah kitulmawh tawm a, galdo a hong thapai kei in ah gim mahmah in ah, lampi ah gilkial lua, kuaman an na pia lo ahih ciang gal hi mawk ahih ciang a, gilkial lua in phu khong bang vei. A zawhsa khuate ah an a nget le kipia lo hi lai ve. Gilkial dangtakna mah thuak veve. Pasian cih lohpi i sepna pen maw, mi in hong pakta ahi zongin, ei le ei i kilungkim mahmah ahi zongin, thupha om lo hi. Gualzawhna khitteh Pasian sawl teng bek mah zomin, Pasian hong sawl kei le zong bangmah hih lo ding hi lel. Pasian sawl lohpi hong sep takteh gilkial dangtaksa in ah hong om kik vat ahi ve Gideon. Tampi om in cin, a tom in ah, thu thum in ah gelsuk kei ni ah. A nihna ah Gideon in ah gal hong zawh a, hong minthan a, a gam uh hoih taka hong hotkhiat zawh takteh aman hong uk in ah, tua sungah pahtawina, mi kamsiam, mi cihtak pahtawina le pahtak tampi tak hong ngah khit takteh bang hong hih se mawk hiam cih leh ephod a kici. Nung zan nia, nung nipi a i kammal namtuam khat Lai Siangtho sungah a na om leklak dan mah in ah, Nehustan i cih mah bangin ah, tua pen ephod hi leuleu e. Siampite i zat puan, siampi puanpi khat kham tawh deihtaka zem in ah, kumpi puan pha mahmah khat hong bawl. Tua tawh amah bel dong lian in leng Pasian ka pahtawina hi, Pasian hanga ka ngah minphatna teng ka gawmkhop hi zong ci kha inteh. Ahi hang tua pen aman a kumpi puan dingah amah le amah kipahtawina a a bawl. Ephod kicihsak in ah, tua pen a sawtsawt takte amah a mai et nuamte in ah, ama maipha a ngah nuamte, ama pahtak ding a utte in ah, ama kiang a pai ban lote, tua a kumpi puan bawl, a siampi puanpi bawl a koihna munah va pai in va bia uh hi ci. Gualzo mahmah in ah, Baal milim le khuamte khempeuh a phukpaipa hi napi in, a sih ma in ah biak ding lim khat aman hong bawltawm kik vat mawk ahi ve. Gualzawhna khit ah bang aman hong sem ci. Tua panin ei zong i thalak theih den ding, mataw i kipak, ei a tek tawh i tehkak theih nading ka deihna hi. Tun leitungah kumpi a kici tampi tak om ding ahi ve. In amau le amau a kici zong om inteh, mi cih zong om kha inteh. Ka theihkhelh kei leh, 1986 kum hi ngel, Tuilangte in a pawlpi kum 10 cin, tin Jubilee mah hi nei. Tua pawi hong sam e. Hong sam in ah, kei zong Kawl pan ah ciah to. Tedim le Tuilang kikal mawtaw khat amau nana vaihawm in ah, Khuakhung ciang tung. Khuakhung tua lutsuk hatsak deuh teng e, Mawngnuai ciangah deihtaka pakkual tawh bang tawh hong na dawn kei in ah, hong vaitut kei in ah. A tua Khuanawl le zintun nading Sia Mungte inn kikal. Ka khe a ka pai ding pen zong hat hong sa lo hi ding pen. Ka lathai khat hong koih le, tiah sia tu o ci. Tua ban liang puak lian in ah tua tawh hong zawng suk uh e. Kei zong ka theih cil nai ciangah lawm, tua man khawng zaihsak in ah, Yangon a siapi teng tawh General Council meeting ka neihna uh a ka lah leh, Kachin lamah i pute in, a da daw lunlun de. ရှင်ဘုရင်ကြီး ကျနေတာပဲ၊ စော်ဘွားကြီး ကျနေတာပဲ။ Hih bel uang ngiat ci. Ukpi le hi lo cina, kumpi le hi lo, mi liang kip liang puaksak cih bang ci, lupei kei, lipkhap kei uh ei ve. ကျွန်တော်လုပ်တာ မဟုတ်ဘူး၊ သူတို့လုပ်တာ ka cih leh, amau a ban bel gen kei na. Tua khit teh Tuithang crusade bawl ding tak ciang lainatna teh nasa taka hong dawn in ah, takte na na phah in ah, ma un mai a Zola sa, paduk padang sa, thau nangawn lawn hong dawn khit uh tak ciang a, takte kiphah tunga pai phei, a nawl pana tal golpi khat. Ka mitkha a bel Sen kumpite khualzinna khawng video kha i muh dana buk a kilam khiu kheu khat ta suang tusak in ah, laidanna bawra inn dong hong zawng ngai vai ve. Tuhun takteh kumpi cih khawng, a khatna cih khawng, model a khatna ngah ei. Idol lasakna a khatna ci. Tua khong pen a ki-uk mahmah veve hi maw. Gideon in ah ama adinga siampi puan a special a khat a bawl phungphuk dan mah a, khat le khat i kipahtawi vang lakte tua i nungah bang pai pahpah hiam cih leh, gentehna tu laitak bang leitung bup in ah, amau ci ei lo, leitung bup in ah king a piakte bel lamdang takpi mah i ve. Gentehna i theih khop themcik khat gen le, Elvis Presley bang amah lasa hi in ah, a lasak kawmah a lam hi in ah, ama lamdan, a lasak dan le ama i omzia pen tu dong tul thei mahmah len leitung bup in ah King of Rock and Roll kici. Tu dong ama san ciang peuhmah kuaman makhelh zo mahmah lo. Zong tua dan a king a kici ngamte pen a siam cih ciang mawk bek hi lo in ah, midang a siam dangte tungah tawmcik kal bangzah hiam khat pen kikhai hamtang ngei e. King of Pop, Michael Jackson bang pop lasakna siam, a lam siam, ama lamdan pen tu dong mah kicingcing khangno ten hi in ah, a iang ama a kiban zo mahmah lo ciang amah king hi ei a kici hiau hi in ah. Tua bang mah, mah tua hip hop a tu laitak king a piak uh bel, bang e, Eminem, ya. Hip hop sak, rap lasak bel lamdang Mangkangte ahi ve. A taktak hip hop khawng bel mivomte hi in ah, mivomte Mangkang palikte tua khawng a khasiatna khawng deih taka, a mal teng lo suk dandan a, a aw a thuah man lo a, a lak kisagawp pen hip hop khawng a kici pen. Amah Mikangte in ah pen deih taka a lungsim sung pana la hong sak taktak guai lamdang e. Tua khawng nana kan zek un a ci hiat keng in ah, a lei manlang lo mahmah e. Ei bil ah tua sang nangawn manlang zaw lai ve aw. A iang tua pen a lei a lak a, tua kei ci dah a ci hi lo, a mal nei vive hi lai. Lamdang dawi tawh kop hinte a kici liang ahi ve hi. King a kipiate pawl pen. Tua ciangah dena i gensa mah bangin ah Gideon zong a gualzawhna pen tumdang phadiak, Pasian vangliatna pen lamdang deuh ama tungah. Tua ciangah ama zawhsa le ama mipih khempeuh in ah khatvei bang ci uh hiam cih leh, Gideon aw, nang hih gam buppi ko khempeuh zong hong uk inla, na tate zong hong uk henla, na tute zong hong uk la, khanggui kizom in ah ka kumpi hong hi in, ci-in ah mi nam honpi khat in ah amah va kun. Tua laitak bang bel hong pahtak huai seisai leuleu ve Gideon in ah. Ken lah no hong uk kei ning, ka tate in lah hong uk ken cin, ka tute zong hong uk lo ding a, note hong uk na kumpi pen Pasian hi tawntung ding hi, ciak pian nung e. Tu laitaka i American te tamara Donald Trump in ah zong kua, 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 kua tamara ahi zongin kumpi taktak pen Jesu bek hi mah a ci vawa den ahi ve. In a kam pan zong khial het lo pahtak huai kei phial napi in a kumpi puan bawl pen, kumpi puan a siampi puan bawl pen, kumpi hihna tawh a silh hihna, a koihna munah min beng ngei ngai mawk a tawpna ah ama khan sung mahmah in ah ama khuapihte, ama mipihte in ah milim hong bia kik hi ci. Gualzawhna i khitteh bang, gualzawhna banah bang. A thumna Gideon i khialhkhakna, gualzawhna a puaklak kikna i ci dia. Dena i gen mah bang zi tampi tak hong nei. Zi tampi tak mah hong nei leuleu. Hong nei in ah, a tom in ah, ta pasal bekbek 70 nei. Gideon pen hong teek sih in ah, a sih takteh, a tua a tapate lakah Abimelek a kici pa in ah ama za luah in ah kumpi, oh, sorry, kumpi ci ding maw, ahih kei leh, a ukpi za maw, a thugen za, a tate in hong zom, Abimelek in ah. Abimelek i khiatna pen kumpipa ta ka hi cihna. Ahih kei leh a lehlam in gen leh Abimelek a min khiatna pen ka pa kumpi hi cihna. Tua Abimelek in ah a mipihte le ama khutnuai-a om dingte kiangah, guai, ko unau pasal 70 pha ung in ah, 70te uk ding ut zaw maw, e keh khat in hong uk ziau le ut zaw, ci-in ah, khat in hong uk le bel vai tawm zaw ding hi, a cih ngeingai uh tak cianga, tua a sanggamte 70 that ahi ve man. Gideon in tapa in ah a sanggamte 70 a bantakah that, amah bek cian aman kumpi a sem. Ka cihnopna ah thupha pen a leh lama, a hi lo lama a hei nuam hi keng in ah maw. I theihsa mah bangin Gideon in ah gualzawhna hong ngah takteh, tua gualzawhna khit ah, nang zong na sipuazi bawlna ahi zongin, innkuan nuntakna kalsuanna khatpeuh ah ahi zongin, hih pawlpi mahmah i kalsuannate ah matutna khat i neih khitteh bang hiam i kal? Dena i gensa mah bangin Gideon tungtawnah i sin theih thu thum. Pasian sawl lohpi sem phei suak pong lo ding. Tha ngah ka hih teh, etlawm ding ngei teh ci-a, ci le sa ngaihsutna tawh gualzawhna siksana bansep lo ding ci ziau ni. Ama hong sawl teng sem ding, hong sawl lohpi sem lo ding. I sep sawm le zong ama kiangah dong ding, thu ngen ding. Khat. A nihna pen kipahtawina, kumpi puan khong bawl a, dena i gen pak mah bangin tu hunte zong a bai a hong khiatsa peuhmah in ah, gungpiuh matan hlua a ngah lote bang khasia zo. Kipahtawina, ei le ei kipahtawina, ei le ei kumpi khing khawng kipiakna. Tua Pasian deih loh leh zi tampi tak nei. Hih zong Pasian deih loh. Tua ahih manin ah Gideon tung pana i sin ding, i matutna khat a om sun, i lungdamna a om sun khat peuhpeuh tungah leh, tuni in ah prophetic in ah hong gen ning ei. A sawt lo in ah Pasian in ah hih coronavirus, COVID-19 pan hong suaktasak ding a, lamdang sa in ah, tua dan a i om lunglung khawng i gen kik teh i nuih bang za liang in ah Pasian nasepna lianpi i muh ni takteh zong gualzawhna khitteh i lungngaih ding, gualzawhna khitteh i kalsuan ding, gualzawhna khitteh i maban ding. Tua pen limtakin ah kigalgingsa i om ding a deih hi to suak lai mai hang ei. Amen. Tua ahih manin ah hih thugente tungtawn a, thugente a lian 8na tungtawn, Gideon tungtawn a i thalak nading a, khatna ah kiniamkhiat taka Topa kiang bel den ding, tua ahih peuh leh aman i gam hong cidamsak ding, haksatna khempeuh beisak ding ci. A nihna pen lungkim taka Topa tawh lungdama ama na i sep kei leh gilkial dangtak le guaktanga gawng tampi a i galten na sem ding a ci. Tua pana i suahtakna in Jesu in zong tua tek mah na na thuak khin ahih manin ah gilvahsa nik le puan a hoih pen tawh i Topa a lungdamsak, i lungdamna banga amah a pahtawi kik i hih ding a thupina le a thumna ah Gideon i gualzawhna pen khat, Pasian ompih. Nih, Kha Siangtho khauhtakin ama tungah om. Tua ahih manin ah gualzawhna khitteh Pasian cih lohpi sem lo ding. Ei le ei kiphasak lo ding. Dena i Lai Siangtho simna ah, dena Paunak Lai Siangtho i simna ah i muh i zaksa tek mah bangin ah, kisaktheihna in siatna hong tuaksak a, kiphatsakna in pukna hong piangsak hi. Tua ahih manin ah, tua ahih manin ah kisathei ngei lo ding. Kiphasak ngei se lo ding. Kisaktheihna le kiphatsakna i a lehlama om pen ahih leh Pasian kiniamkhiat ding. I pil le zong kiniamkhiat ding. I hauh le zong kiniamkhiat ding. I cidam a i thahat le zong kiniamkhiat ding. Peter in ah gunkuang dim nih ngasa hong mat takteh kiphasak lo bilbel in ah Topa Jesu mai-ah khukdin suk in ah, Topa, Nin lua mahmah ing inah nang na kihemkhia zaw mai ding na hia? Kei pen mi ninpi hi a cih mah banginah i gualzawhna pen kiniamkhiatna inah a zangsiam dingin Topan thupha hong pia ta hen. I matutna pen kiniamkhiat nadingin i gualzawhna pen khit cianga i hih ding, i hih loh ding telkawmsa inah nungta ni. Tua pen Pasian na deih hi cih tuni-a i kigen nop hisak ni le. I tan ciat a dingin Topan thupha hong piaksak ta hen.